Yeah.
itself really well. I don't remember. No, mamá. Thank you.
Yeah.
lettini, sono lettini, guarda. Thank you.
You have a nice picture. I see you very long way. Hello. Español. Yeah. Español. Yes. ¿Dónde? Chile. Gracias.
hai ít. No, io sì. Tombo lì dentro di hacer un precio bonito, ven. ¿Quieres visitar con la guía? Yeah.
Thank you.
Oggi ci scostiamo. Thank you.
Thank you.
Bremen Forum. Thank you.
de drogas, pô. É versado do drogas. Não, não. Isso é prova com o velho. Patrion.
arrivi, passo su.